Hari ini kita mau menanam pohon jambu air. Ini adalah pohon jambu air yang udah kita beli kemarin itu. Nah, karena aku lagi riwah sama nih bocil satu, jadi biar bapak yang nanam. Oh iya, tadi bapak udah sempet bikin lubang di sini untuk naruh bibit jambu airnya. Oh iya, jangan lupa polybagnya dilepas dulu, sama ini tali-taliannya ini juga dipotong dulu supaya nanti akarnya tuh bebas kemana-mana, jadi nggak kehalang sama plastiknya yang ikut ketanam. Nah, kalau udah langsung aja kita masukin pohonnya ke dalam tanah. Jangan lupa dikasih pupuk ya, tapi ini sebenarnya bukan pupuk, ini adalah media tanam yang aku beli juga di tempat jualannya. Nah, sudah selesai, tinggal disiram.